ngasi langman gi kunga taru ni panba tang tara ga tare tha ma palising ni kunga manga ing yumsa khisa numit asigi oiba rasifal pijari mes rasifal ninga nadaba na mai pakadaba mina laksaba ngamloidaba lengdaba lan tansinba ngamgadaba amadi arapda gisu kanaba phangadaba numini leisa pakhang gi oina nungsibana sali thoni polam lei angauba bris rasifal anam tanbana puning nuaitaba amadi asan ba kainaba yai ingthau yumgi wa taba thona phudokpa maram chana asa chawbadi kanagani leisa pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam laisini angangba mithun rasigi phal khangba kanbana thabak pangba ikai khunnabi ba mina thagat piba legani haksang khingani maruma pangna marup phangani yengnabana di nungsa thihengani leisa pakhang yoina ngangthokpada pakchagani thoni polam laisini angangba karka rasigi phal maram chana ningmadum mak panglabadi pungning penjagani khangba kandraba miwa panglo loraba nathak thombagi mana naglurabadi mangla manglani leisa pakhang yoina ningba mapasa gani thoni polam lehigo singara sigi phal irang pubana pal loina ba amadi hoya phabana kanaga dab leiroi nungsiba marup natraga thajaba lai gurugi wa tabadi yai phagani leisa pakhang yoina yaka yengna chatlu thoni polam leisini angangba kanyara sigi phal bisang wa taba khuchau thana oijaba tanba yaba poram sindokpa yaba heiba numitni asabu loina rabadi naran mangja hangani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei sini angangba tulara sigi phal maithiba leiroidaba numitni laibak phabata natana loksingju phudokna thau pangbana mikok thongani yenaramba kokani pancharanu leisa pakhang yoina ningba mapa sagani thoni polam lei higo brisik rasigi phal tayona ba mi wa panglo lobana maruma pang kaina ba yaba numini pangthaganu yumgi wadi mangba leiroi miyamna loina ba pangani leisa pakhang yoina mari phagatkani thoni polam leihigo danura sigi phal mikok thongba yaba tanja lakpa haurani akang hi tana ba hauro na chana nagi matengsu mirai ganu matang chana thona phudu leisa pakhang yoina ningba mapasa khiroi thoni polam lei angangba makara sigi phal laibak phai phare khallabadi panghoro maruma pang loina basu kanagani yeknabanadi wathui arangarak siksillu wanom basu yadri leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leya sangba kismis kumbara sigi phal matam mangba pharani anoba thoramda khusau thaba yarani loksing phudongna thau panglabadi mina thagat ningani tallabadi mahu saubuna tathigani leisa pakhang yoina anoba sala kani thoni polam leihigo minara sigi phal ngakallabadi pamdaba nangani yengnabasu sonde arona thup ngangthokanu naknaba mi sing natraga miyamgi matung ina chatlabadi phagani leisa pakhang yoina mari di phari thoni polam lei sini angangba matang sida lojare ngasi uiba mayamda pijaba rasi phal punokpu khurumjari